Wala na. Sumuko na oh. Kinain na lang. Ano pa isa oh? Wala na, papa na lang mamaya. Hoy! Kakain muna tayo? Oo. Nature lover daw eh. Nature lover. Bumuli ko sila eh. Dos lang oh. Dos lang. Dos lang. Oh yan, tag-dos lang. Dos lang to. Dos lang yan. Saka na yan.